Selekshon di natashon i waterballet a yega Kòrsou ku un total di 21 medaya for di e kompetensia di Karibe i Sentro Amerika CC can ku a tuma lugá na Trinidad and Tobago. Presidente di Federashon Akuátiko Kòrsou, Glisel Hans Ventura, a bai risibí e selekshon na aeropuerto i ta amplia riba e logronan di nos selekshon nashonal akuátiko. Nos ta awe tardi na Aeropuerto Hato, kaminda nos t'ei risibí nos selekshon di natashon ku ta regresando bèk for di Trinidad despues ku nan tabata tin un eksitoso kompetensia di CCCAN. Nos por wak bèk na un kompetensia hopi bon kaminda nos muchanan a gana diferente medaya. Nos tin un total di 20 medaya ku e muchanan ta bin kuné i nan ta repartí entre di e atletanan di landamentu i di waterballet. Mas aki ratu e atletanan mes lo konta boso kiko nan eksperensia tabata ta i kiko tur ta e premionan ku nan a regresá kas kuné. Ta hopi dushi, m'a landa bon, m'a haña seizoen best. M'a kibra un dos record nashonal di Kòrsou. Ya, m'a pasa hopi dushi. Esaki hopi dushi. Bon tardi tur presente, mayornan, tur hende ku a bin buska nos muchanan. Mi ker a yama boso masha masha danki ku boso tur a bini awe bin kontra nos muchanan. Nos selekshon di natashon a partisipá ku éksito na CCCAN. Nos tin un total di 21, 21 medaya total repartí entre sengro i natashon. Mi ker a pidi boso duna nos atletanan un fuerte aplauso. Manera boso tur sa, nos tin un aña i mei ku nos ta tin basta doló di kabes. Nos ama Pisina Nashonal un aña i mei tabata ta den un kondishon ku nos no por a hus'é, pero apesar di tur loke ku e muchanan a pasa den, Apesar ku un par di siman pasá nos a tin kontratiempo atrobe, boso mes por mira ki talento nos tin na Kòrsou i kiko nan a logra. Apesar di tur kos, natashon ta sigui bai dilanti. Danki.